Amarpur SDM office gana chini Amarpur Dakangta o COVID-19 no twiwi chini Tripura ni ADC ni joto 23 kendro ni MDC soho tei leaders rok tei chini rajya sarkar ni chini MLA soho joto BJP IPFT leaders rok khlaiwi miya COVID-19 ni twi meeting ringjakha. A meeting o kaisa ni agenda, o agenda wngkha COVID-19, jehetu chini Ompi block under o protekta jaga o tabuk COVID-19 no twiwi borok rok atongkito wnglaijak tei protekta center rogo COVID-19 test khaijak tongo tei positive je jaga 50 jona test khaitani o soi jon sat jon omo hai khe positive manjakmani bagwi belai kirilaiwi miya DM khud meeting ringkha. A meeting o manjakha Tipra Mothani wngwi MDC tei boni leaders rok, tei IPFT tei BJP ni wngwi MLA, actually Ompi ni bidhayok Sir Sindhu Chandra Jamatia manjakha meeting o, belai no kok kaham salaikha COVID-19 no twiwi. Kaisa ni agenda, phiyaba chwng meeting paimani yagulo YouTube o chwng nukha je Tipra Mothani koyekjon leaders rok totha chini borom gwnang Komol Jamatia je bo kok samani DM borokno chini Ompi 41 ni, Ompi RD block ni under o 22 ta ponchayat tongo, 22 ta ponchayat no naikani khainani bagwi Tipra Mothani yago daityo rijak hai hwnwi jeta kok samani. Abo purapuri no abo tatal ya khe dalal. Boni bagwi no chwng tini oro abono kok phiroknani bagwi oro tini phaiman ma bachakha media ni bwskango. Tei bo je saka atta village committee samung stobdo, hao. Samung stobdo wngmani abo sudu Tripura sorkarni dai ya. Oro jokhon ADC, mane ADC sorkar phaikha, aboni simino sara Tripura, sudu Ompi block ni under 22 ta ponchayat sara Tripura no joto chini Tiprasa jara tini oro press ni bisingo nai tongnai rokno koinani muchungo jokhon ADC government phaimani sate sate Tripura rajyo bo obostha wngkha, sabo khlaikha omo, abo joto public rok abono siwi tongo ebong buji tongo. Boni bagwi bishes khai dukhojonok hwnkha khe miyani jeta borok je kok samani, kunu dino phano SDM, DM ni omo hai borok je 22 ta ponchayat no naikani khaidi hinwi borokno daityo rijakya. O borokni tatal. Boni bagwi jara omo hai khe sai tongnai, public no bibranto khai tongnai rokno koinai norok abono kokno rosoi nanani wngthung. Tei a agenda omo hai kuno kok se salaijak ya o, salai khe hinwi jeta kok dalal samani abono dati dati khe rosoi nanani bagwi chwng party IPFT tei BJP ni wngwi chini Tipra Mothani leaders ni thani o koimung. Tei kaisa koinai, jehetu tini oro omo hai khe sara Tripura o virus wng thangkha ba, koinani muchungo ADC jara tabuk khomota phaikha kaham kok Tipra Motha, hai hinba rajya sarkar ni tamo tamo nini kaisa sima bodol rijak tong, tei ADC ni kaisa sima bodol rijak tong, abo jotono bujilaiwi samung tangnani wngthung. Tei jaga jaga o jeta COVID-19 no chini bishes khaiwi chini Ompi block ni under ni 23 nong kendro jara Tipra Mothani leaders rok chini 100 jon, 150 jon omo hai khe protek din je ponchayat rogo thangwi ponchayat secretary no humki rimani, dhumki rimani abo joto public rok nugwi tongo. Bono bagwi koinai bishes khai ani prosason, wngya khe jara oro chini MDC, tei actually chini bidhayok, borok abono naiwi jara omo hai khe gathering khai ponchayat ni secretary rokno thangwi table bukhubo, wngya khe block rogo thangwi omo hai khe swbai sukrup khai aborokno bondo khainani wngthung, abo chini koimung. Tei miyani, especially khe miyani jeta Amarpur Dak Bangla o je COVID-19 no twi je meeting kok start laijakmani, sudu only one agenda, abo wngkha COVID-19 tei extra bhabe kuno ponchayat level ni chwng aro kok sanani bagwi sujog rijakliya. Aboni bagwi borok jeta kok samani abo purapuri dalal. Boni bagwi a kokno je chini borom gwnang Komol Jamatia abono bo rosoi nani wngthung. Aswkno se jotono hambai.